Zendilla Mokkar zominor maze du thénga dola uiththé de únore bañdibálla gura gura fuainde foijjonto nam diye dola bañdito zaibálla. Aijja Arkanor zominor maze 1942 óite cúru goríyore e foijjonto du thénga dola hodún uiththé né náki no uçé? Ayo. Sáhaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ólor howa fua. Abu Jehil neta ne keta? Musolmane sinar maze Kuran loi no buzó bálla de, hañdor maze lamba de baicca loiyore, zettor maze naraye takbir. Añárar fuainde kun kuna de ki háibálla? Ki háibálla? Sáhaba keram ólor gura gura fuainde kun kuna de badam bada háibálla ne náki foran dibálla? Ki dibálla? Sáhaba keram ólor gura gura fuainde foran dibálla kun kuna? Arkanolla fet furer buli hoi hañdile no óibo. Age matar uore asé de rutir gañthi diya foribo ne no foribo? Añárar decór maze moris kéti goré de ba. Moris kéti zominot goré né náki asmanot goré? Beci mata foribo zin. Hoçé goré de? Ze zominot goré, zominor maze kilot moris sara laga né náki sóiyore laga? Kintu no mate. Sóiyore laga de. Kintu no hoiyo. Sóibor cómot maze hodún dola uçé. Ki uçé de? Dola unor maze maze moris sara di fare né, náki age dola baijjai diya fore? Ze? Moris lagaibar faida ki? No mate. Moris sarar faida óiye de, moris sara lagaile kintu moris dóribo. Moris nuwa tular moris loi, bisor kuñri zorai, fiyas fata, bor fata gono gori di, tole tole zul di, cítkalo dú biça banai háile ekka ekka moza ne beci moza de? Eilla mozar gori dú biça salonot burai háiballa mone hoó de óile, age moris sara lagaibar cómot dola uiththé de un baijjai ki diya foribo? Mato na ze? Ki diya foribo ze? Bañi diya foribo. Óine ze? Óine ze? Allah formadde, Bismillahir Rahmanir Rahim. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة. Allah formadde, ó nobi, duniyar maze la ilaha, ana kolima foitte boro giyé de niki bazi ókkol? Kolima dhoóñr gori foille laf ne hóti? Ekka ekka laf ne beci laf? Etolla dhoóñr gori foro. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ibá óilde kolimar sara. Be kiyór sara ze? Moris sara lagaibar age zen dola baijjai diya fore. Kolimar sara yó Allah formadde, ó nobi, duniyar maze onottu kolimar sara ibá lagaiyóre faida hásil goitto mone hoó de óile, kolimar faida ki? Moris sarar faida hoi? Kolimar faida ki? Kolimar faida óilde duniyar maze Islam dormo mutabek zibon haçai, jonnotor girós boni duniyaittú zaibar nam kiyór faida? Ze? Endilla kolimar faida zodi añí edde onottú hásil goitto mone hoó de óile, kolimar sara lagaiyóre Islam dormo mutabek zibon haçai, jonnotor girós boni duniyaittú zaito mone hoó de óile, Islam dormor sára, kalimar sárar, bái o dustó ar buzurgó, moris sárar ducmon ki? Mato na ze? Moris sárar ducmon ki? Dola. Kalimar ducmon hodún duniyar maze hotinga dola asé? Hotinga dola. Allah formadde, "وقاتلوهم." Ó nobi, kalimar sára lagaibar agottú dutinga dola zun uçé, unoré age onottú baijja diya foribo, baijja diya foribo. Kalimar sára lagaibar agottú hotinga dola báñgi diya foribo? Mato na ze? E dutinga dola Mokkar zominot, Modinar zominot, ze dutinga dola ókkol uththíl, iínoré báñgi dibolla sáhaba keram ókkole Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor fúañti ekka ekka mehénnot goijjé né, beci mehénnot goijjé ze? Hás gorí aziyar mahfil yián bái o dustó ar buzurgó aizon goijjé de, aziyar mahfil yián diyé de hodún guragara fuain cúain. Aziya tará saitó bóli, eilla gura fuain iíne saitó bóli, kiyó búe hábaitto, pinik hábaitto. Mane ze embaiyóre dhul thabala nas gan goríyore bout kissú gorí faitto. Tará iín nogorí, aziya añárar atrafor manúic ókkolore Kuran hádis fúnaibolla. Kuran hádis fúnaiyóre añára kissú amol gorí faribálla, tará mehénnot gorí, foicá gorí, hóssa gorí goijjé de yiánor maze tarálla añárattú ekka ekka dua gorá foribó né, beci dua gorá foribó? Duar sáñte sáñte zedún student, youth, teacher, zobuk fuain ól asó, onora bekkúnore e hotá nai request goittó sai, Islam dormo yiánolla dec gura fuainde beci modot goijjé né náki hom goijjé? Mator asé? Gura fuaindor dara yó ham óde asé. Ham no ze? Mesal só. Uhudor lorai onora beci tobolig ókkole fúinno. Uhudor lorair maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zaibolla sáhaba keram ólore eilla tockil gorédde de. Sáhaba keram ól kúci kúciye jihadot zaibolla ki der? Mato na ze? Ki der? Nam der. Nam der de ede sáhaba keram ólor gura gura fuainde dua kúciye kúciye beci beci nam diye né náki no de ze? Ede bútottu Rafe ibne Khodic, Sumra ibne Jundub rodiyallahu taala anhuma dua gura gura fua. Tará dua ki fua ze? Añár nam hoódin onáttu háziri diya foribó. Rafe ibne Khodic, Sumra ibne Jundub rodiyallahu taala anhuma, dua gura gura fua. Ítara yó jihadot zaibar erada loi mosjidor maze nobiye jihadot zaibar nam lodde manúic ólor dhair bútore góliyore nam dibolla tará yó mosjidot giyé. Ede ekzone mone mone báfedde, aññí de gura de, añáre Rosule no nibo. En hoite gura fua íbaye calakai gorí ki goijjé? Aste gorí théngor for muri tulí, théngor buijjá ólot bát diyóre, engorí uthí aiyé. Théngor for muri tulí felaile, buijjá ólot bát dile, ekká usol óibo né nise óibo ze? Mato na ze? Usol óiyore hoódde, "Ya Rosulullah, aññí yó jihadot zaiyum, añár nam ó lekó." Hoçé zar goi de? Hoçé zar de bái? Jihadot zar de. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame fua íbare saite saite usol mikká laiggé ar sáhaba ólore hoódde, "Ó sáhaba ól, fua íba jihadot zaibar ottu óiye, fua íbar nam lekó, fua íbar nam lekó." Fua íbar ki lekó? Ya fua duwáttu houwar nam lekí félaiye? No mate. Ar uggúa nái? Itar nam de no leké. Zibar nam no leké íbaye mosjidor maze bole, bái o dustó ar buzurgó, engori bilbila bilbila sar, manúic de beci, sáb ól de beci. Bilbila bilbila sar de de, ek kunor maze nizor bafore boçá dikké mosjidot. Fua íba aste aste amburi amburi bafor iyót zaiyóre hoódde, "Abba, añár fuaijja zibar nam Rosule lekí félaiye, e fua íbaye kusi dórile, boli dórile, añár loi no fare, añár loi no fare." Boli dórile añár loi no fare. Bafe hoódde, "Ottu, añáttu to Rosulore hoibálla dhor lage, tui thíyai hoós na." Fuaye hoódde, "Abba, onottú zodi thíyaire hoite dhor lagedde óile, añí gura fua no na, añáttu aró dhor beci no laibo na? One meherbani gorí añár torfóttu ikkíni gorí thíyaiyóre Rosulore hoó na, fua íba boli dóille añár loi no fare boli hoó. Boli dóille añár loi." Etún maze bafe thíyaiyóre hoódde, "Ya Rosulallah, one ze fuar nam dóijjo, fua íba bole boli dóille fua añár fuar loi no fare." Etún maze Rosule formadde, "Tuáñr fua hó?" Hoódde, "Ya Rosulallah, iyót asé." Hoódde, "Thíya." Thíyaiyóre Rosulore, Rosule hoódde, "Ó fua, tor loi boli dóille íte no fare de, one ki?" Hoódde, "Ya Rosulallah, añí no fari." En hoiyé mattor Rosule hoódde, "Tui nel." Fuar nam lekí de ítare hoódde, "Tuiyó nel." Dunizone ek kinare, dunizonore ek kinare nizai Rosule kusi dóra diye, boli dóra diye. Ki dóra diye de? Boli dóribar somot de dunizone matá lagai de ne? Matá no de? De ne? Dunizone matá lagai diye de ne? Ze fuar nam Rosule lekí félaiye, fua íbare nam no leké de fua íbaye hoódde, "Ó bái, tor nam zettór Rosule lekí félaiye, tui forileyó tore Rosule jihadot nibo goi. Ó se tui añí loi boli dóijjum de, añí zodi fori zai goi, añí de Rosulor fuattí jihadot zai no fariyum. Añáre de Rosule no nibo. Etolla ó bái, tui añí loi boli dóille kena tui fori zai goi na?" Fori zai bolla? Há? Bái ó dustó ar buzurgó, dunizone boli dóijje de re Allar rahamote. Ze fua bole Rosule nam lekí félaiye, fua íbare nam no leké de íbaye asar di félaiye. Subhanallah. Ki di félaiye? Etún maze Rosule hoódde, "Ó fua, tuiyó jihadot zai faribi, tor namó leká zaibo." Alhamdulillah. Hoçé zar goi de? Hoçé zar goi de bái? Há? Ki báñgi dibolla? Matá na ze? Ki báñgi dibolla? Hotinga dola? Dutinga dola báñgi dibolla. Sáhaba keram ólor gura gura fuainde zodi ó bái, jihadot zar goi de óile, dola báñgi dito zar goi de óile, Arkanor zominor zobuk ól, yut ól, student ól, ticar ól, Kutub Alom, Baluali, Tengháli, Hakimpara, Zamtoli, Cobullara, Sammar, Kulung, Sibarang, Ali Hali, Leda, Musini, Zadimura, Salbagan, Dundumma, Nasirabad, Bason Soroide, Belure de Fiji óite, Belgore de Brazil foijjonto, sara duniyar kuna kuna zedún Ruáingga ól asó, onorare añí gunagare hotá request gorir. Ki? Zendilla Mokkar zominor maze dutinga dola uiththé de unore báñgi dibolla, gura gura fuainde foijjonto nam diye dola báñgi dito zaibolla. Aijja Arkanor zominor maze 1942 óite cúru goríyore e foijjonto dui thénga dolar odún uiththé né náki no uçé? Mató na ze? No uçé? Onora uçó de fuainde hoi no faro. 30 baraiyé de, 20 bosór, 20 bosór baraiyé de, ítarattú fusár lo. Arkanor zominor maze añára nizor dórmor gór, mosjid, modrasa bañdí faijjí né? Mató na? Faijjí né? Faijjí né? Mosjid bañdí faijjí né náki kiyang bañdí faijjé? Kiyang bañdí faijjé, mosjid bañdí no fare. Faijjé né? No fare. Modrasa bañdí faijjé né náki iskul bañdí faijjé? Iskul bañdí faijjé, modrasa bañdí no fari. Nizor zér fua nize azadir sáte ór di no fari. Faijjí né? Hás gorí añí gairotolla Arkanor Ruáingga zubuk ólore hotá hoiyum. Mongdu zaibar somot añára beggúnottún Hawar Bilor thana cúkor sekor maze musolmanottú lama foitto né? Mató na ze? Dui thénga dola ólottú lama foijjé né? Ekdin sekor maze uggúa mastor, mastor ama cuma mastor no. Ama cuma mastor no, sains fora de mastor. Sains hoile onora buzí fariba, foijjó de ítara. Fizik, kemistri fora de mastor. Uisa mastor no, sainsor mastor. Borma hotát hoile ruba beda, dadu beda fora de mastor. Cóño mastor ne boro mastor? Boli Bazaror hái iskulor SAT. Boli Bazaror hái iskulor SAT mastor. Sekor maze no lame, dui thénga dola ekzone zai hoódde, "Mi bale." Hoódde, "Nga cónsiya." Uite hoódde, "Mi cónsiya pile kalala." Tui iskul mastor óileyo bal ne. Hoódde, "Me lo kala agusin." Ehón lam. Ehón. Bái o dustó ar buzurgó, Arkanor zominor dui thénga dola ókkole foññaci ólore izzot no gore, ulamaye keram ólore kodor no gore. E decor iskul mastor laza hádde, beton hádde, mastor ólor kodor goijjé né? Mató na ze? E gairot ín hoçé felaiyó? Dui thénga dola bañdí dibolla sáhaba keram ólor gura gura fuainde Uhudor zuddor maze, bái o dustó ar buzurgó, Rosule nam no lekédde, ki tuli tuliyóre? Mató na? For muri tuli tuli bujjolot bad di di nam diyé de, hoçé zaibolla? Hoçé zaibolla? Bái o dustó ar buzurgó, Allah zate pake Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore, "وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة." Ó nobi, dui thénga dola bañdó, ortát jihad goró. Ayat ibá zettót nazel óiye, Hozorot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame hijrot gorí Modina zai. 2 bosóror Romzanor maze ziyán boro lorai Bodor buli hoi goijjé, e Bodoror lorair maze, kiyór lorai? Há, yá, ó furai diyum, zon deri no goijjum. Ekkán wakiya hoiyum de. Bodoror lorair maze musolman hozon, onora bekkúne zano. Musolman hozon? Mató na bái. Musolman hozon? 313 zon, dui thénga dola ókkol hozon? Ze? Bái o dustó ar buzurgó, dui thénga dola aiccé de Mokkattú thattha uní balo, korib korib 1950. Beiman ól 1000, beiman ól korib korib 1000, musolman hozon? Mató ze, 313 zon loi korib korib 1000 loi Bodoror lorair maze mukabela cúru óiye, mukabela cúru óiye. Ki cúru óiye? Etónor maze bái o dustó ar buzurgó, Sóiyi Buhári Córifor rewayot, YouTube no, Google no, Opera Mini no, Messenger no, TikTok no, Facebook no. أصح الكتب بعد كتاب الله الصحيح البخاري. Sóiyi Buhári Córifor hádis. Bodoror zuddó soler de, Gura gura bole duwa fua, howa fua? Mato na bái, howa fua? Uggwar nam Muaz ar uggwar nam Muawes. Nam mone raká foribó na tui. Yá añárar fuainde uda player-or nam yad gore de añára moya. Messi hoçiyar, Mbappe hoçiyar, bekkún tu mukiyai di. Bái ó, sáhaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ólor howa fua? Mato? Uggwar nam ki nam? Muaz, ar uggwar nam? No mate. Odinla beha. Are, yar tuáñra behanan un yad goró di. Bái, ó dost ar buzurg, uggwar nam Muaz, ar uggwar nam Muawes. Uggwar nam Muaz? Fua dunuwa. Bodoror zuddor maze uggwá boro sáhaba giyé de, sáhaba ólor bútore beci giyé de, bútore. Bodoror zuddot giyé de uggwá sáhaba Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu. Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhur hañse zaiyóre Muaz edde Muawes fua dunuwaye hoór goi de, "Ya ammi, ata'rifu Aba Jahlin?" Rawahul Bukhari. Fua dunuwaye hoór de, "Ó sasa, Abu Jehil hoó de ibáre one sino ne?" Hone hoór de? Mato na de? Ini gura fuain, uni eilla gura fuain diya. Gura fuain diya hoór de, "Ó sasa, one Abu Jehillare sino ne?" Abdurrahman ibne Auf hoór de, "E fuain, tuáñra loi Abu Jehilla loi ki taalluk? Abu Jehilla uggwá boro leader, tuáñra hodún gura fuain, gura fuain de gura fuaindor hotá hoiba de na, cóñço dale ken boro hotá hoó." Há? En hoiyóre fua dunuwaye hoór de, "Ó sasa, one hoi no faro niki? Abu Jehilla hoó de ite añárar nobire gail de buli." Hare gail de? Hare? De bole añárar nobire dei no fare, añárar Allare dei no fare, Kuran no mane. Hare? Mato na bái. Abu Jehilla hoó de ite hare gail de? Nobi Muhammad Mustafa? Nobire gail di diyan hone no cór? Mato na de. Há? Sáhaba keram ólor gura fuain de Rosulore gail der hoó de yián no cór. Aijja Arkanor zominor gura gura masum ólle, uçódde zobuk juwan ólle, youth ólle, student ólle. Aijja nobi no aibo, aibo ne? Mato na de. Nobi aibo na? Nobi no aibo, nobi no aibo. Nobir kuza fiu gore de. Duniyar maze honnún? Al ulama warasatul anbiya. Nobi ólor mirasdar óiye de hon? Mato? Aijja ulama ekram ól nobi ólor mirasdar hoó de unore. Social mediat goliyóre, YouTubeot goli, Facebookot goliyóre, moloi ólore galali di di, galali gorer din, Arkanor zominor student óle sói farer. Kintu sáhaba keram ólor gura gura fuain de nobire gail di din no cór, cór ne? No cór. Mone raikkó. Fisé aibo, incállah. Bái o dost ar buzurg, fua dunuwaye Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhur muntu, bái o dost ar buzurg, hare tuar, hare tuar, hare tuar, Abu Jehillare tuar. No buzó falla de. Bái o dost ar buzurg, se sobai, e tunot bole Abu Jehilla kengori hobar de? Abu Jehilla neta ne keta? Mato na de. Ite neta ne keta? Há? Ite bái o dost ar buzurg, fua dunuwaye Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhur muntu kun kunar Abu Jehillar hotá fusár lore tonot Abu Jehilla bole gura uggwar uore suwar ói, No buzó, Allah ze Bodoror zuddót aiccé de Mokkattú beiman ólore, dutinga dol ólore speed der, ki der? No mato. Speed der mani trainor speed? No mate. Kiyór speed? No mate. Larar speed der, command der, ဗမာလိုပြောမယ်ဆိုရင် အားပေးတာပဲ။ Ki der? No mato ká ze? Ite hoódde, ite hoódde, ite sobaiya. Ite hoódde, hé Mokkattú aiccó de manúic ókkol, kiyóre dhora foredde tuáñrattú? Tuáñra 1000 lóti asó, ítara moicé 313 zon, 313 zon de 13 zon hone hoór, ítara Modina zaiyóre háiloi no fari, dhuáñ dhuáñ simai giyói de soóna uá. Ki giyói? Fata dholu hodún asé, tar asé na, onnottú fata dholu bañc, dhuwa dholu bañc zodi haçe, ín dudin bade ki zagói? Simai zagói. Yá yó Modina zaiyóre Mokkar Muhámmodor fisá dóri giyé de manúic ín Modina zai háiloi no fariyóre, dhuwa bañc, sima bañc ki giyói? Simai giyói, ín ólla lorai goitte giyé tuáñrattú báfa foré. Hoi dhuwa bóle musolman gún ki giyói ze? Matá na ze? Etolla, onorare ekkán hotá hoi de. Ede umra goittó zade manúic, hój goittó zade, ítarattú asíla yá diyan hoor findá foré, ehramor hoor hoóin. Ekkán bazur zagat ar ekkán longir zagat, dutir zagat findá foré. Ede bazur zagat ziyán findíbo yíanoré, iín asíla yá ehramor hoor hoó, hój goijjó de, umra goijjó de ítara zaniba. Ítara bazur zagat maze hoor ziyán findíbo yíanoré, kintu dhendá hoór dhuwar tolottú aní bandá hoór dhuwar uore engori félai diya foré. Dhuwar dhendá hoór uá kira foré? Mató na bái. Kira foré? Uddara foré. Kiyólla hoó faro na? Ó Abu Jehil tara musolmanor dhuwa ki giyé hoó de uá? Simai giyé hoó de uá. E simaiyé né naki no sima, yían daháibolla kiyamot aiyé foijjonto hój goríbo de, umra goríbo de musolmanolla buliyóre, dhuware dhendá hoór uáre kira hoór nan? Uddara hoór nan? Ehram buzíbar somot maze bái o dustó ar buzurgo, yían sunnot. Buzái faijjí né, no buzón re? Hoó de bade uddara hoór de iri, musolmanor dhuwa de tora. Ere maze hodún aiyé de manúic no dehó, onora hala hala dhola dhola gari loi aiyé de. Ítarar uggúa dhuwa añára ran fán fán, aram óiya. Ítara añçte sailé añçi iddo no zane, sída fura añçe fán añçe de. Ítara dhuwa eto tora, añára gún uddara aila beri inte eto tora. No ze, eto de añsa, onora añí buzái di, ikká soya, onottú deri ór falla no ze, añí wada goijjí de, eto incállah fura zaibo, deri no goijjó incállah, ikká soya. Mithai sino no, onora mithai? Ede ki hoó? No mato. Sokelet. Sokelet hoó de inor baáror habos asé de yían felaile, sokeletore galor maze dile sabaiyóre mormorai hái felai fare né? No fare? Fare? No fare? Fare? Fare. Mithaire mormorai ki gorí felai fare? Sabai felai fare. One ze? One ze? Aiyó. Ice cream deikkó né? Ice cream. Ice cream ore mithai saba fán sabai hái faribo né? Kiyá? Hé? Thánda de? Accá, thánda no, ebbe normal gorí felaiyum. Ebbe gorom gorí felaiyum, oinot di gorom gorí felaiyum, ice cream ore gorom goijjum, to mithai saba fán sabai faribo né? Kiyá? Er bútore ekkán ki asé? Hé? Dholu asé, thík na? Musolman hodún mithai né ice cream? Mató na ze? Hé? روح زرین من به نظر که پای آهنی دارم، چه می‌دانی که در باطن شیشهٔ هم‌نشی دارم. Ó duniyar beiman ól, gat di di jubba ibá kena gori kurai giyé buli, findi di longi yián wá siri uthi buli, wal tuwal ekkena gori, nam muk ekkena hala buli, ruhe zarri mon monogot, ar musolmanor kualor samira buli, ar e hotán mone no goris, añí mithai buli no tharis. که پای آهنی دارم. zeilla aiskrimor bútore dholu asé, musolmanor kuali dhoiliyo, musolmanor bútore la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kolima asé né? Mató na ze? Kolima óilde ki? Hé? Bái o dustó ar buzurgó, روح ذره من من اگر که پای آهنی دارم، چه می‌دانی که در باطن شیشهٔ همنشین دارم. Zeilla aiskrimor bútore dholu asé, musolmanor bútore kolima asé de íba loi, zettót maze bái o dustó ar buzurgó, لا تخافوا أنتم الأعلون، حق فرمان ہے، ہاتھ میں شمشیر ہے اور ساتھ میں قرآن ہے۔ Musolmane sinar maze Kuran loi, no buzó bálla de, hañdor maze lamba de baicca loiyóre, zettót maze naraye takbir. Dholla ni ki boyan? Naraye takbir. سبيلنا، سبيلنا. سبيلنا، سبيلنا. Bái o dustó ar buzurgó, zettót maze musolmane sinat Kuran loi, hañdor maze lamba loi, keilor maze baicca loi, no buzó bálla de naraye takbir di, zettót maze neeliyum, aiskrim ne naki mithai buzi faribo ne no faribo? Faribo ne incállah? Musolman mithai ne aiskrim? No mate. Hé? Mithai buli thaijjot de, mithai buli no tharis. Thík na? Ikká sóo onorare hoi. Duniyair maze ókkolottún bare murailla januar ólor bútore selfa dura de bóle ciyal. Hon ze? Mató na ze hon? Ókkolottún bare baádur de bóle bag. Ókkolottún bare baádur de hon? Selfa dura ciyal zodi baádur bagor kulot boiye, har kulot? No mate wa? Bagor kulor maze ciyal boi faille, ciyalottú dhora foribo né? E? Bage ki hoibo? E ciyal, tui zettót añár kulot boi faijjos, tore azor afe niyacot félaibo buli, zor afe kut maribo buli, atiye suratat tuli asar maribo buli, လုံးလုံးမကြောက်နဲ့ကွာ၊ လုံးလုံးပူစရာမရှိဘူး၊ လုံးလုံးပျော်စရာမရှိဘူး။ Ekkúra dhora no foribo, añí murailla januar ólor baádur ne naki, raza ne naki forza? Mató na ze, baádur bagor kulot boile selfa dura ciyalottú dhora no fore, thík na? Ó Arkanor musolman, añí edde one selfa dura deri. Selfa dura musolman, duniyar beggúnottún bare baádur bag کون ہے؟ Dholla ni ki bái? Baádur bag کون ہے؟ اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء. Thík na? Badcáhi doiya hon? No mate. دنیا میں بادشاہی دینے والا کون ہے؟ بادشاہی چھین کے لینے والا کون ہے؟ Ze Allah badcáhi di fare, e Allah íbaye Kutub Alom óite Nasirabad Dumdumma foijjonto rifuzir bouwa haçi de selfa dura musolmanore Allah zate pake saile Arkanor zominor giros banai no faribo na? Faribo na? Añí onorare hoói, ikká soó, ikká soó. Onottú deri ór falla háli. Deri ór no ze? Eilla mouka no faiba, ekká gorí fúni lo. Añí hoói onorare, añárar odin sóra asé de, sóra, sóra. Sóra inor faní fudina aile tane fúa zagói. Sórar faní inloi zodi fan maicca goitto mone hoó, moris kéti ma faní furaito mone hoó, ki diya fore? Ze? Ban diya fore. No, baccá gorí hoiddé no, ki diya fore? Ban diya fore. Ban dile ó, no buzó, ban diyóre kétit faní furai, fan maiccat faní di, e ban ibá asé né? No mate? Asé, ban. Kétit faní furaibolla dilam de ban ibá, nuwa nuwa barica lamile, añár hotá buijjó de na gom gorí, nuwa nuwa barica lamile, No buzór bála onora? Ki lamile? Nuwa nuwa barica lamile, zettót mari dorongor dholor faní aiyé. Kiyór faní aiyé? Dholor faní aiyé de ínoré fudinna kétit faní furaibálla dilam de bane, fuar ainna fanire rai fare né náki siri loi zagói? Mato na ze? Há? No mate wa? Rai fare né náki siri fele? Dhaktor Ekbale hoódde, مغرب کے وادیوں میں گونجی اذاں ہماری، تھمتا نہ تھا کسی سے سائل رواں ہمارا، توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارا، آساں نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا۔ اے گلستان اندلس، وہ دن یاد ہے تمہارا، تھا تیرے ڈالیوں میں جب آشیاں ہمارا۔ Mokkár zominor maze Abu Jehil, Utba, Caiba, Ubay ibne Kolof, dui thinga dola óle ze bandil, kolima no foribálla, kolima duniyair maze no foribálla, Islam dormo duniyaittú mitaibálla ze bandil, e baninore sáhaba keram ólor jihade zettót maze uorenna dholor faní zaban zar cúru goijje, beiman ólor ban asé né báñgi félaiya? Há? Ó Arkanor musolman, beiman óle Arkanor zominor maze bandi diri, e banibare incaallahu taala, añára zettót maze dholor faní fore fán, ekbar ógi bekkún cóñço boro, juan bura, alem awam, dhaktor mastor, balostor, youth student, teacher, alem hafez, juan bura, bekkún ek awaze dholor faní fán foridde óile Arkanor zominor beiman ólor ban táibo né náki siri felaibo? Ban táibo né siri felaibo? Etolla hoódde, مغرب کے وادیوں میں گونجی اذاں ہماری، تھمتا نہ تھا کسی سے سائل رواں ہمارا۔ Sail hoóde Urdur maze dholore, rawa mani zon goi bái. Dholor faní zettót maze bái foribó, ban táibo né siri felaibo? Mato na ze, siri felaibo. Thík né bethík? Bái o dustó ar buzurgó, sáhaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ólor gura gura fua Muaz ibne, Muaz de Muawez, Muaz de ki? Muawez. Bái o dustó ar buzurgó, Abu Jehillare tuadde ki goríbolla? Mato na ze. Abu Jehillare eri kúñzi eri mitaibólla. Ze? Yara, ere fuain hodún asé diya, ere boloke boloke, en hoiliya, badam baja, chabaile, chabaile maja. En hoile, fuain de góre zai, ma, ekkán 5 thika de na, aram oiya, olla billa ya, badam baja háitam. Añárar fuainde kunkuna de, ki háibolla? Mato na ze. Ki háibolla? Sáhaba keram ólor gura gura fuainde kunkuna de, badam baja háibolla né náki foran dibolla? Ki dibolla? Sáhaba keram ólor gura gura fuainde foran dibolla kunkuna. Abu Jehilla ki der? Waz koddúr giyé? Abu Jehilla ki der? Bol der, ki der? Añára Bormar boicómmo ze Min Aung Hlaing tará yó bol der bóle. Rediyor maze bácon dito de age. Ki hoó hobar asé? Ye bo masi se doleng rimala. Borma hotár maze gan iín. Ibá ganoré añí Borma hotát hoiyí de. Militari hodún bóle no more, moille bóle jahannamot no za. Bormar militari moille bóle hoçé no zaibo? Ítara bol de diri. Bormar militari no more, moille yó hoçé no zaibo? Jahannamot no zaibo. E ói Abu Jehilla ki der? Mato na ze. Ki der? Zar kualot fañs nai, kura gudile ga. Zar kualot fañs nai, kura gudile ki ó? Mato na ze. Ke soya? Nata zomin badam accá fari zagói. Nata zomin hoñtte fari zagói? Badam accá ódin gura fuainde no buzibo, añára bura buri óle buzótto. Badam accá zor asé né? Nai? Ó sawa. Badam fuan no goille saci no hoddé no né? Badam furai al gora fore, saci ólottu. E faní zor ekká home deri, kintu ki táke? Zor táki baade yó nathá zomin ki zagói? Abu Jehílla nathá ne matá? Abu Jehílla nathá. Íte bádo maicca fari zargói. Íte Mokkattú aiccé de manúic ólore koman der. Etún maze Abdur Rahman bin Aufe dekíyore fua dunuware hoódde, "Ó fuain, tuáñra tuwodde manúic íba gúra loi zargói de íba wa." Ki loi zargói de íba? En hoónor fuañti fuañti fua dunuwa bóle mithlu saqarain. Rawahul Bukhari. Fua dunuwa bóle hoóilla cera zafan giyé goi, subhanallah. Ki zafan? Hoóilla cera sinó né? Itará no sinó. Hoóilla cera deikkó né tuáñra? E ki hoitá hoódde eçé waz. Ki zafan giyé goi? Hoóilla cera hodin thon thon zafan zade náki pelein zafan zade? Fua dunuwa ki zafan zargói? Ki zafan zargói? Pelein zafan zargói de, ki dibolla? Matá na ze. Ki dibolla? Báiyo, پرواز ہے دونوں کا ایک ہی فضا میں، کرگس کی نظر اور شاہیں کی نظر۔ کیسا ہو گیا؟ انہیں کیسا ہو گیا؟ Asmanor tole, zominor uore háli zaga, yiánore akac hoó Bangla hotát. Urdur maze hoó de feza, añára Ruáingga hotát hoó de háli zaga. E háli zaga asmanor tole, zominor uore, fezar maze, akacor maze urer de, hawayo urer, hoóilla cerayo urer. Urer de zaga hoán? Mató na ze. Hono urer, hono urer. Korgis mani hono hawa no ni, onora no buziba de tolla. Korgis iye hawa hoi ze mani goijje, ye manaye hakiki nahi, manaye iltizami hai, manaye majazi hai. Abar ere in waz bekkín baire nizar goitto, korgis mani ken, ettor moloi baba ze hawa hoi tarif gorer, en hoibo no ze. Ye korgisor mojazi mani óilde hawa. Hawa akacor maze urer de, hawaye urer, hono urer? Mató na ze. Urer de zaga hoán? Ekkán, kintu hoóilla cerar niyot loi, hawar niyot loi, ek ne dui? Ek ne dui? Bái o dustó ar buzurgó, hoóilla cera urer de mora háibolla ne mari háibolla? Há? Hoóilla cera urer de mari háibolla. Hawa urer de, bái o dustó ar buzurgó, mari háibolla ne mora háibolla? Há? پرواز ہے دونوں کا ایک ہی فضا میں، کرگس کی نظر اور شاہیں کی نظر۔ Hoóilla cera urer de mari háibolla, hawa urer de ki háibolla? Sáhaba keram ól Rosulor fuañti jihad goijje de gura gura fuain, zin accíl, hoóilla cera ne hawa? Itara mari háiye de ne mora háiye de? Añára ka? Añára hoóilla cera náki hawa? Añára hawa kiya? Bái o dustó ar buzurgó, báiyore báiye zodi kempor maze maijje de óile mora háiye de ne mari háiye de? Báiyor guso báiye háila makbar marducki. Báiyor guso báiye háila makbar marducki. Ó Arkanor musolman, 80 bosór foijjonto teta háiba de. Kempor maze báiyore báiye maro de, mariba de. Batrumot félai do de, mariba de. Bái o, fozetor maze félai do de. Hawa ne náki hoóilla cera? Mato? Bái o, sáhaba keram ól báiyor guso báiye na. Sáhaba keram óle beiman ólore mari háiye de. Thík na? Bái o dustó ar buzurgó, sáhaba keram ólor fua gura gura duizon, Muaz edde Muawwez, ki zafan zargói? Ki zafan zargói? Ki zafan? Hoóilla cera zafan zaiyóre deké de Abu Jehílla uore. Hoçé? Uore gúrat maze bura, fuain gúra, Abu Jehilare lon no far. Etor maze fua dunuwaye buddíali gorí age bole gúrar theng sai mari diye. Subhanallah. Ki sai mari diye? Theng sai mari donor fúañti fúañti gúra añçá zura di foijje. Gúrar uore asé de Abu Jehil, nasa kun gorí fori giyói. Ki gorí fori giyói? Nasa kun sura na lela. Na mile guno. Fa kumbo, fa kumbo. Ulda nat di fori giyé goi hon? No mate. Abu Jehil zettót fori giyé goi, Muaz de Muawwez fua dunuwaye Abu Jehilare zorai diyóre, ekzonor agottú bole ekzon duñre Rosulor dorbarot zargói de, Rosulottú zaiyóre bune loibolla, gif loibolla, ki loibolla, bokcíc loibolla. Subhanallah. Rosulor dorbarot zar duñri duñri, ekzonor agottú ekzone zai hoó de, "Ya Rosulallah, onor ducmon, Rosul, onor ducmon, Allar ducmon, musolmanor ducmon, kolimar ducmon, Kuranor ducmon, Abu Jehil aziba azibare añára duniyaittú furai félaiyi." Subhanallah. Ki gorí félaiye? Matá na ze? Bái, o dustó buzurg, Rosule formade, "Cabac, cabac, marhaba." Bála óiye, bála óiye. Bái, o dustó buzurg, Abu Jehil hoó de íba boro neta ne cóño neta? Há? Eilla boro netare mari félaiye de sáhaba ólor bura manúic ne náki gura fuain? Waz forat goilló de juan ól, waz forat goilló de student ól, waz fúnto aiccó de sobuk ól, gura gura dudor zadu ól. Imanor gairot, ye imanir gairot. دشت تو دشت دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے، بحر ظلمات میں دوڑا دیا گھوڑے ہم نے، نقشہ توحید کا ہر دل پہ بٹھایا ہم نے، زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا ہم نے۔ Sáhaba keram ólor gura gura fuain de, Islam dormo duniyait baki táibolla, din no mane, rait no mane, zor no mane, roid no mane, far no mane, doriya no mane. Mainné né? Mató na ze? Engorí tará mehénnot gorór duara aziya bel de fijiti bel de Brazil foijjonto, Caina Arob ہمارا، ہندوستان ہمارا، مسلم ہے ہم وطن ہے، سارا جہاں ہمارا۔ Bel de fijiti bel de Brazil foijjonto, sára duniyar kuna kuna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Islamor zanda, Islamor kalima foóñse né no foóñse? E sáhaba keram ólor dhoilla imanor gairot loi Arkanor juan óle aziya añí request gorí de onorare, zedún Arkanor zominor gairot ola morot fuain ól asó, beggúnottún incállah one voice óiyore, ek awaz óiyore, Arkanor zominor dutinga dola báñgi dibálla toiyar asó né? Sai, incállah tulo sai. Bái o dusto, no lamaiyó de kini gorí, añí bái cóño óile no lamaiyó, añí Allar kacé gosái diyo na re. اللهم اشهد، اللهم اشهد، اللهم اشهد. Allah, tui gobá tákis, Allah, tui gobá tákis, Allah, tui gobá tákis. Allah re, bái o dustó ar buzurgó, mone rakíyo, mone rakíyo. Arkanot zaibálla beggún toiyar né? Mató na ze? Arkanolla fet fure né? Yián hoi añí furai disi, ekká soya. Manúic uggúa bole ze, rastar hañsar maze, no buzó ze, rastar hañsar maze, matár maze uggúa bole eilla gaththí, eilla uggúa bole gaththí yó asé íbar matát, ki yó asé? Gaththí yó asé, sókor faní félai hañder de hañda no bole. Te maincé aní zargói de no, hoddá bazi engori hañdor ká, hoddá bazi no dohón ne muúntu kuñur uggúa, hoddá kuñur uggúa dekí to, tui kuñur uggúa kene de? Ó bazi ókkol no hoiyó, ibá ar beci ciyari kuttá, haram óiya. Ibá gom táite, aram añár góror maze uggúa fata lori no faitto de, aram gau gorí duñrani toiyé de, hé ciyari kuttá hoó de, aijja háli no fari mori zargói de, fet furer de, hañdir de. Halla? Mató na ze? Uñir bóle uaicca hái no fari mori zargói de, hañder de, hone? Namade, girose, manúic añçi zargói de, une hoódde, tor matár gua ki? Hoódde ruthir gaththi. Kiyór gaththi? Ruthir gaththi hoilé no sino? No sintam de, ede asé to ruthi. No sino? Uggúa hotiya. Namate. Uggúa hotiya. Ruthir gaththi, uggúa 10 tiya. Maincé hoódde, "Ó bazi, kuñir uaicca mori zargói de, hañdor hoódde na, hoódde, toi matár gaththittu ruthi nelai uggúa dese na, en gom no na?" En oirar girose hoódde bóle, "Ó bazi, no buzó. Ze hañdi di sogor faní asé, inor maze foicá no fore, ruthi uggúa 10 tiya, mana diyum niki?" Buijjó né náki no buzó? Arkanolla fet furer bóli hoi hañdile no óibo. Age matár uore asé de ruthir gaththi diya foribo né no foribo? Ruthir gaththi sino né? Honnúa? وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم. Allar rastar maze zaite Arkanor zominor girós bointo mone óile hañdile no óibo, age kiyór gaththi diya foribo? Namate ba. Yar ruthir gaththi hoçé de? Beinna bazar loti, 9ta bazar loti gúmottu uçí, student ókkole gúmottu uçí, tin muwa zaiyóre tin zon báiye fuañijja. Hozon báiye? Ar zonore dhak kol maijje, 5340937130. Tui hoçé uçó? Ite letrinot baáre zar. Ítare hoódde, hoódde, uçá, baáre zar de. Hár ai beça, ite letrinot tui hoódde, aiyír, aiyír beça. Haram óiyo. Hontú tai? Hontú tai? Kintu accá, ere saijjo sarkit boiyóre solo. Ar solo. Faille 205 lo. 205 lo hoi hoi zuwa kelodde. 205 lo hoi hoi arari kelodde. One is better thiya marodde. Ruthir gaththi kuñirore dor né náki sokka kelare dor? Hare dor? Hare diya foribo? Hare diya foribo? Kuñirore diya foribo. Kuñirottu murad hon? Mato na ze? Koun he? Arkan he. Hon nam ze? Arkan. Bái o dustó buzurgó, Arkanor ikká saá zai, fumikká firi firi, sogor faní felai felai hañdile no óibo. Ruthir gaththi diya foribo. Kiyór gaththi diya foribo? Allah añáráre, incáallah, bekkúne aziyar mouzu ek awaze ekkán hoi di kiyá hoile hobar na ze, uggúa maincóttu, uggúa maincóttu fet koñrar, thándi loiye, thándi loiye de manúic íbare ki gazoror dabai hába foribo náki thándar dabai hába foribo? Mato na ze? Thándar dabai hába foribo. Manúic uggúare loiye de thándi, ítara hábaiye de gazoror dabai, gom óibo né? Arkanor zominor manúic ólottu ehón thándar dabai hába zorurot né náki gazoror dabai hába zorurot? Thándar dabai no sino falla, buijjó né náki no buzó? Etolla cóñço boro ekzon no loriyóre, 12ta cóo óigiyoi de foijjonto onora no lori, ek awaze Arkanor muhábbot loi boi táikko de yíanot onorare házar házar dóinnobad. Zeén ek awaze boiyóre fúnir, éilla ek awaze incáallah nizor decót zaibálla bekkúnottu redi ówa foribo. Toiyar asó né? Bekkún náki third country zaiba goi de? Resettlement óibolla honón toiyar óiyo, át tulo zai. Ar resettlement hoile no buzó de, maze maze English hoó fore bóle wazot. Ar noile baire no bóle. Etolla resettlement hoilam de, na le lamuti. Bái o dustó buzurgó, zeçé zaiba zo, refugee né náki gerami? Mato na ze. Hoçé ze, hoçé gile? Mato na ze. Zeçé zaiba zo, refugee né gerami? Arkanot gile ka? Hé? Mone raikkó, آزادی کی ایک منٹ، آزادی کی ایک منٹ، غلامی کی ہزار سال سے بہتر ہے۔ Buijjó né no hobo? Azadir 1 minit, gulamir 1000 bosorottún bare bála. Bái o dustó buzurgó, etolla azadi loi, azadir zanda átot loi, sinar maze Kuran loi, hañdor maze lamba loi, keinor maze baiththá loi, incáallahu taala muiyó toiyar asó, onora bekkún zaibálla toiyar asó na? Allah añára bekkúnore nizor decót azadi Jihádir zanda loiyóre, nizor hók loi, nizor azadi loi, citizenship loi, safe zone loi, Arkanot zaibálla Allah beggúnore toufik nosib formok. Summa. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغني حبك. اللهم إني أسألك الرضا بعد القضاء، وأسألك برد العيش بعد الموت، وأسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا أول الأولين، يا آخر الآخرين، يا أرحم المساكين، يا أغفر الغافرين، يا أنصر الناصرين، يا ناصر المظلومين، يا أحكم الحاكمين، يا أكرم الأكرمين، يا أرحم الراحمين. Allah, añára hodún gunágar, ziyagar, hotágar, badkar. Allah, añára nizor mazé dorbarot át tuli dua gorí. Allah, tui añára beggúnor zibonor gunáre maf gorí de. Allah, Allah, añára hodún en bonda. Allah, zarattu boibolla saya nai, dóribolla dóri nai. Allah, añára hodún mozlum, musafer, muhajir. Allah, sara duniyar zedún koum asé, beggúnottú bóle dec asé. Allah, hatta ke kurattu dok uñttor asé, faigottu ba asé, masottu faní asé. Allah, Ruáingattú bóle dec nai, Allah. Allah, Allah, dec sára musolman ólor gunáre maf gorí di. Allah, tui añárare Arkanor giros banai de, Allah. Rabbul Alamin, Arkanor zominor tolai aiccí de ma baf. Ma baf, ma baf. Koborot gor baf mar hóbor no far. Tuáñra eçé keñ keñ gorór, tuáñra eçé keñ keñ gorór, no to zano mor Allah, koborote gor, baf mar hobor no. Allah, Arkanor zominottú 9 bosór fúrai zargói de. Añárar baf maye añárar ikká sai sai dhak marer Allah. Ó fut, 8 bosór fúrai giyói de tui. Ar hobor ziyarot no gorai, hoçé giyós goi de fut, fut, fut. Allah, Arkanor zominottú ma bafe dhak mare. Allah, Arkanor zominor mosjid modorosaye dhak mare. Allah, Arkanor zominot, Allah, Kurane Pake dhak mare. Allah, آواز آ رہی ہے ارکان سے ہم کو، یہ خوراک عظمت مٹا جا رہا ہے۔ Allah, Arkanor zominottú dhak mare de ma baf, Kurane Pak, Hadis Corif. Zaga zomin, goru sóol Allah félai aiccí de. Gór bari, zaga zomin beggúnor abar añáráre girós banai de Allah. Allah, añáráre citizenship loi, safe zone loi, azadir sáte nizor decót zaibolla toufik de Allah. Rabbul Alamin, Allah, añáráre Arkanor girós banai de Allah. Belde fidiyóti Belgrade de Brazil foijjonto sara duniyar kuna kuna zedún Rohingya asé, beggúnor gunare maf gorí de Allah. Beggúnore one voice óibolla toufik de Allah. Beggúnore Arkanor fikir loi zibon haçaibolla toufik de Allah. Allah, beci bosór ói giyé goi Arkan Allah. Allah, beci beturer Allah, tui añáráre Arkanor girós banai de Allah. Allah, aijjar mojlis eto boro mojlis. Allah, aijjar mahfilor maze nai de manúc nai Allah. Allah, sul dari sáda ói giyé de murubbi ókkol. Allah, ulamaye keram ókkol, háfize Kuran ókkol, student ókkol, juwan ókkol, youth ókkol, teacher ókkol. Allah, aijjó guna no de, gura gura dudor zadu ókkol. Fordar bútore házar házar ma boinain ókkol át tuli dua gorer. Allah, hás gorí ze foriya fuainde rasta bai aní bosót. Allah, tor nurani forishta ókkole fak bisai di foriya fuain ókkol. Allah, beggúne Allah, gunagarore muntodi. Mojlisot saile beggún át tuware ala. Allah, tuáñr gunagarore muntodi. Allah, añára beggúne ijtimai dua gorí. Allah, tui añárar zibonor gunare maf gorí de Allah. Allah, aijjar mojlisore kobul gorí lo Allah. Allah, añárar mori giyé de ma baf, dada dadi, nana nani, hóorori, ustad cagiri zedún asé, beggúnor kobor azabore maf gorí de Allah. Arkan Allah cóhid óiye de murubbi ókkolor kobor azabore maf gorí de Allah. Hás gorí Allah, añárar Cékhul Arob wal Azom Tulatuli huzuror gunare maf gorí de Allah. Mehrampuror muhaddis sáb, muhtasim sáb, Moulana Abdullah sábor gunare maf gorí de Allah. Cóhid lil Arkan, mufakkere Arkan, Mastor Muhibbullah sábor gunare maf gorí de Allah. Allah, Kumirhalir Moulana Hácem sábor gunare maf gorí de Allah. Añárar ustadji Moulana Lukman sáb huzuror gunare maf gorí de Allah. Moulana Jahangir sáb huzuror gunare maf gorí de Allah. Tará beggúnor kobor azabore maf gorí de Allah. Aró zedún añárar murubbi ókkol duniyattú cóhid ói giyé goi, entekal ói giyé goi, beggúnor koborore rawzatun min riyadil jannah banai de Allah. Allah, tamam duniyar musolmanor gunáre maf gorí de Allah. Hás gorí Bangladecor sorkar, gerami, pablik, ulama, student, college and teacher, maiya morot beggúnor gunáre maf gorí de Allah. Uggwá zamai dóurot beraite óile 3 din bade bor goré. Allah, e decor sorkar, gerami ókkole, Allah, Allah bóli dine raite gúm no zai, feçore bát no di, sógore gúm no di, dine raite Ruáingare helaf goré, dinore zoriya banai, Bangladecor rizikore barot gorí de Allah. Bangladecor musibotore dafa rafa gorí de Allah. Bangladecore cúnar Bangla banai de Allah. Bangladecore cúnar Bangla banai de Allah. Bangladecore cúnar Bangla banai de Allah. Allah, bekosure bana asé de kodi ólore halas gorí de Allah. Allah, biyare melor biyarore cefa gorí de Allah. Allah, aijjar mahfilor maze corik óiye de juwan bura, Allah, foriya fuain, student, youth ól, zedún fuain de mili aijjar mahfil an ayojon goijjé, Allah, beggúnor gunáre maf gorí de Allah. Ar aziz, Allah, kolijar tukrar cágirid Soruwar Kamal, ibar andare zedún fuain de miliyóre Allah mahfil an ayojon goijjé, Allah, beggúnor gunáre maf gorí de Allah. Tara ze tiya foisa hóssa goijjé, inor nemul bodol ata forma Allah. Allah, tarar ma baf, dada dadi, nana nani, koborot giyé de unor kobor azabore maf gorí de Allah. Tarar hayat asé de ma baf, dada dadi, nana nani, fuziyan, bái boinan, deci baci beggúnor rizikore barot gorí de Allah. Beggúnor gunáre maf gorí de Allah. Aijjar ettefakore zoriya banai Arkanore azad gorí de Allah. Allah, tarar ettefakore zoriya banai fura Ruáingare ettefak óibolla toufik de Allah. Fuain gunor matár maze zeto zure hayat daraz gorí de Allah. Allah, tarare sarmilla dini amol beci beci goríbolla toufik de Allah. Allah, aijjar mahfilore kobul gorí lo Allah. Zedún cóñço boro át tulí beggúne Allah, maibar age age Allah, añárar zibonor gunáre maf gorí de Allah. Ze madrasar dháke mahfil óiye, madrasare ta kiyamot jari raikó Allah. Allah, Allah, fura Ruáingar zibonor gunáre maf gorí de Allah. Allah, añárare kobor azab, pulserat, jahannamor azabottú basai raikó Allah. Allah, añárare jonnotor Ferdusor giros boni duniyattú zaibolla toufik de Allah. Aijjar mojlisore saile Allah jonnotor baganor dhoil lager. Allah, mojlisore kobul gorí lo Allah. Allah, añárare moribar somot la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kalima corif fori fori añárare duniyattú zaibolla toufik de Allah. وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. وصلى الله تعالى على محمد وآله وصحبه أجمعين. آمين، آمين. برحمتك يا أرحم.